ပြောမယ်နော်မုံဝခရိုင်ဘူးလေလေမျိုးနဲ့မန်တော့ရွာကျွန်တော်မှာလဲ3ဧကရှိတယ်မိုးဦးမှာနေကြစိုက်တယ်နောက်ပိုင်းမှာတော့ကျွန်တော်ပဲစိုက်တယ်ကျွန်တော်စားဝတ်နေအတွက်ပါပဲလူရဲ့အသုံးဆောင်စားဝတ်နေရေးပေါ့အဲ့ဒီအတွက်နိုင်ငံတော်အကျိုးရှိမဲ့အလုပ်တွေပေါ့ဥပမာဆိုရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မျိုးဖလာအတိုင်းပေါ့လေရှေးကျွန်တော်တို့မိဘတွေလက်ထက်ကဒီလေယာမျိုးလောက်ကင်စားတော့လာတာဆိုတော့သူတို့ရဲ့အမွေအနှစ်ဆိုပါတော့ကြိုက်တယ်လို့တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့လေ But as Santun is experiencing, living off the land is becoming increasingly difficult with every passing year. Many experts pointing to global warming and climate change. The Centre for Global Development recently ranked Myanmar as the country's second most at risk of losing agricultural productivity due to climate change. This is especially worrying in a country where agriculture is the largest industry and the main source of income for around 70% of its population. အခုကြည့်လေကျွန်တော်တို့မိုးမရွာတော့ပူချိန်နေပြင်းမြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီခဲကိုအခုကြည့်မာခဲနာကျွန်တော်တို့မိုးများရွာခဲ့မယ်ဆိုရင်ဒါကြီးကအကုန်မွေမွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ထွင်ရက်ပြီးတော့စိုက်ပျိုးကြတယ်ပေါ့လေစိမ့်လန့်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပျော်ရွှင်စရာလေးတွေကြည်နူးစရာလေးတွေဖြစ်လာမှာပေါ့ In 2012, central Myanmar experienced one of the worst droughts on record. And again in 2013, delayed rains indicate another difficult season ahead. Myanmar relies on its tropical monsoon climate to bring much needed water to these fields. Dr. Tun Nguyen, formerly of the Department of Meteorology and Hydrology, is a leading expert in monsoon climatology and has been studying the effects of climate change in Myanmar for decades. I checked all the features in detail by using the 50 years record. And I found out that the monsoon features, almost all, have changed. Onset has changed. For example, onset dates were late, starting from 78, but the withdrawal dates are earlier. Monsoon season is become shorter. Monsoon intensity is variable. For example, what I mean variable is that in the past, you have a month with 30 days. Out of the 30 days, almost 25 to 26 days with strong monsoon. But not like this nowadays. You have a 30 days, you may have 15 days with strong monsoon, but not the rest of 50 days. Things like that. This shortened and more unpredictable monsoon is not only devastating to the crops, but is also putting Myanmar in a position where water scarcity is becoming a real threat. Along with irrigation and water for livestock, basic drinking water for the population becomes critically low every dry season. မိုးလုံးရာသီဆိုဒီကန်ကြီးကမိုးများရင်များသလိုကန်ကြီးပြည့်လာတာပေါ့။ဒါပေမဲ့နှစ်ပတ်လေဆိုတော့ဒီကန်ကြီးပြည့်ရများတယ်။အခုဒီနှစ်တစ်ခါခုလိုနွေရာသီပိုင်းညာရင်သူကကန်းသွားတာပဲကြီး။ခန်းတဲ့နှစ်ခန်းတဲ့ပေါ့မခန်းတဲ့နှစ်မခန်းဘူးပေါ့။နှစ်စင်နဲ့ဆိုတနည်းနဲ့တစ်နှစ်ကပူးပြီးတော့ပူးလာပြီလေ။ဟွာပူးလာတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ရွာတွေတဲ့စာကြီးတုံးတွေကတောက်သုံးကြီးရစာခန်းလာတယ်ကျွန်တော်တို့မိုးမပြောရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုဒုက္ခရောက်ပြီးတော့ငွေလဲကုန်မယ်ဒုက္ခလဲရောက်မယ်ရေဝယ်တော့အောင်ပါပဲလေဝယ်မသုံးလို့မှမဖြစ်တော့တဲ့အရာဝတ္ထုကိုညာတော့ပြန်ကျွန်တော်တို့မိုးလေဝသညီညွတ်မှလာတဲ့ရင်တပ်ပါရဖြစ်မယ်အဆင်ပြေမယ် But while farmers are praying for rainfall, across the country, people are celebrating the new year by throwing water in the streets. It is sadly ironic that the biggest festival in Myanmar, marked by the throwing of hundreds of thousands of litres of water, corresponds with the hottest and driest month of the year. With scenes like these, it is hard to believe that water scarcity is such a huge problem.
But the problem is great and the solutions are challenging, especially for a country midway through its transition to democracy. Win Miao Tu, Managing Director of EcoDev, believes that real change needs to start at a national government level. But it appears that, at least for now, the environment is being left behind. Unfortunately, if you look at to the government budget allocation recently, circulated, I found that government only allocated 0.1% of total budget to Ministry of Environment and Forestry, so which is considered very, very small. So that the question is how come these, local climate change initiative can be supported? To me, democratic transition is a little bit biased to economic development and other political stability. If we fail to, equally consider the environmental stability in that, change process, again, any, democratic transition or political improvement won't be sustainable in the long run. Over the coming years, the impacts of climate change are only going to become more severe and more destructive. The choices that governments and their citizens make today are going to decide the fate of the land for future generations. Climate change will continue. More information are now available on the climate scenario of Myanmar. We did ourselves in the department climate scenario for 2020, 2050, and 2100, so on. And each scenario does not give us relief, especially the central and northern part of the country. They will have a huge impact of the climate change. ကျွန်တော်ရာသီဥတုအဲ့လိုပူပြင်းလာမယ်ရှေ့လာမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒါဒီတိုင်းလက်ရှုကြည့်နေုံပဲရှိတော့တာပေါ့ကျွန်တော်တို့နောင်လာနောင်သားသမီးတွေအဲ့လိုဘယ်လိုဖြစ်လာမယ်လို့တော့ပြောဆိုလို့တော့မရဘူးပေါ့လေအဲ့လိုသူတို့ထင်တာနဲ့မိုးတွေရာသီဥတုမိုးနောက်မိုးလည်းမှားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါနောင်လာနောင်သားသမီးတွေရဲ့အကျိုးပျော်ရွှင်ပြီးတော့သူတို့ပျော်ရွှင်နဲ့လေယာမြေကိုလောက်ကင်စားတော့ကြမှာလို့ထင်ကြတာပေါ့လေ